Twb yuav tas su thiab os. Thaum twg los tsom duab ua su noj tas li rau nej sawv daws saib xwb na. Ces tag kis no kuj zoo siab tshaj plaws tias tus txiv tsev thiab niam lawv sawv daws pais rau pog nram kev nram Pab Thuam ntawd ces kuj kom tus txiv tsev yuav lawv ib co ko taw qaib no coj los rau peb tuav noj no ces nqhis tas tshaj plaws yom, ces yuav muab tuav xyaw fawm noj thiab. Nej sawv daws kuj los nrog peb ua noj ua ke thiab na, ces kuv los muab cov ko taw qaib no phua thiab. Phua npaj ua ces twb ua txij ua lub ces twb tav su thiab os. Ces twb yuav tav su li. Kuv muab cov rau taw hlais thiab ho muab phua thiab. Muab cov rau taw no hlais, muab phua tas mas coj pais hau. Tas na ab mos. Ces ab keej txob txob ces tais hnub ho zov me ab keej ces ho los ua. Nyob tom liaj no nqhis cov hmo tshaj plaws, kuv mas li hais nqhis tas tshaj plaws li. Xav noj tas mij lauj, tas ub tas no, nqhis tshaj plaws. Ob no ces noj taum ces tsuas pom nqhis ub nqhis no ntshe tsis muaj nyiaj yuav xwb, muaj nyiaj yuav mas ntshe li kuv hais rau txiv tsev, ntshe yuav ib hnub mas noj ob peb yam li. Cov koj ntxhov siab na. Koj ntxhov siab koj tsis pw kob li os. Muab cov ko taw qaib hau ntej. Tsis muaj lauj kaub, lauj kaub ua mov ua zaub tas tsis muaj lauj kaub hau hauv lub tseeb kaub. Hau cov ko taw qaib ua ntej mam li hau cov lub xij nram qab na. Ces muab cov fawm tsau dej li no na, tsau dej li no kom muag muag thiab. Muag muag ces muab, kuv mam los nrog koj lim. Puas zoo? Tsis zoo ces muab daus, au rab diav daus. Ko taw qaib thiab cov lub xib muag kawg li os, siav kawg li. Rog kawg cov ko taw qaib no. Cas khwv khwv taub hau qaib. Qab kawg. Hlab kiag. Fawm xwb mas yog fawm yus tuav na. Fawm. Cov yus tuav na. Tsis tos ib nyuag pliag niam lawv los tso mam li tuav kiag los. Tuav cia tsam tsis qab. Fawm los ib yam nkaus ua kua tej hav ntxig. Zaub peb noj su no na yom, ces no yog tuav tas puas yog? Tuav tas, nqhis tas nto peb hnub no. Nqhis tiag cov no. Sawv no ces yuav los pov, yuav los muab qhov nqaij no hlais ua fawm peb noj na. Tias kom wb nyob wb ua no ces niam laus Pov tuaj ces wb cia li muab tso rau niam laus Pov ua li. Kho siab kawg li na, kho siab mas. Tuaj txog cov niam ntxawm ntawd ces zoo nkaus li rov qab muaj kev zoo siab thiab zoo nkaus li rov qab muaj viv ncaus dua thiab na. Ho yus pheej nyob tom tsev ces zoo nkaus kuj nyob tus twm zeej ua tsis los ua ib leeg xwb ces zoo nkaus li tsis lom zem dab tsi li thiab yom. Tab sis mas rov qab tuaj txog lawv ces zoo nkaus yus kuj ua tau muaj ib tug nyob tag ntawd na. Muaj niam muaj txiv thiab kuj ho rov qab muaj viv muaj ncaus dua lawm thiab. Ces kuj ho zoo siab kawg tab sis mas hnub no ces wb kuj tsis npaj dab tsi li thiab ces wb kuj tuaj rov qab thiab xwb na yom. Yeej xav kom neb tuaj nrog peb pw ob peb hmo thiab. Ces wb twb ho yuav rov qab mus lawm thiab ces ntshe rov qab nco lawm thiab. Tuaj tuaj ces nyob los lom zem li coob leej coob tus ces zoo nkaus li yus kuj los lom zem kawg thiab os. Hnub los kuj tsis nco ntev tab sis yus pais nyob yus mas zoo nkaus li nyob yeej tsis muaj hauj lwm ua mas zoo nkaus hnub ntev kawg nkaus rau yus thiab na yom. Ces nyaj tsis ntev no ces yog los nrog nej nyob ces nyaj laib ua ke los mas nyaj yuav tsis nco nej lawm. Tsis los nrog peb nyob. Yog tias muaj hnub ntawd na ces wb ho muaj kawg mas los ces muaj xwb mas. Teb tid tiag ces tej wb los nrog nej nyob. No aib twb hu rau lawv tab sis mas lawv tias cia lawv muaj sij hawm lawv los tso mam los xyuas thiab mam li ho. Lawv tseem nyob lawv ib qho thiab los? Nram Las Xaus thiab. Es xyuas seb lawv ho luv tau li cas rau wb no yom. Ces yog tias ho luv tau ces tej wb kuj mus los nrog nej nyob. Ua es ob khij, nws nyuam qhuav sawv tsam nws nkees nkees tsis tau xav noj. Ib nyuag pliag mas tais hnub pw tsis tau ntev, pw kiag nej tuaj. Ib nyuag pliag no mam ua mas tsam nws nyuam qhuav sawv nws tseem nkees nkees tsis tau xav noj. Nkawd koob nkawd ces nkawd coj tais hnub tuaj zov me ab ces nkawd tsis tshua nyuaj siab ntag. Rau qhov tias niam mas niam xav xav ua hauj lwm os. Niam tej hauj lwm ntxhov ntxhov lawm ces niam xav xav pem ua tej laj kab ntawd. Es tsis muaj tus, tsis muaj tus ntaus thawj ntawd ces nws xav xav mus ua tej ntawd os ces nws nyuaj siab ces coj tais hnub tuaj zov ces niam ho ntaus thawj coj lawv pais ua tsuag tsuag tej laj kab kom kev tau tag. Ces hnub no niam thiab nws thiab txiv lawv plaub leeg. Plaub leeg pais. Ces niam tij Pov los hlais cov nqaij no ces wb tseem cub cov qub mov rau hauv, cov qub mov siav lawm no ces muab ua kua fawm lawm xwb. Nag hmo nej niam nkawd yuav koob lawv yuav nqaij nraum kev los? Nqaij no tag kis no nyuam qhuav pais yuav. Tag kis no nyas mus tuaj nram kev thiab. Tag kis no niam thiab nyas thiab txiv lawv sawv daws tuaj, nws lawv sawv daws. Lawv twb tuaj nram kev ntawd thiab. Twb yog tsis nco qab, nag hmo tsis nco qab yuav a has pub qab na, lawv tuaj mus yuav a has. Ib hnab ntawd cas? Peb xees tawm no niam nkawd hais. Sib pub pub qaib thiab tu qaib, hnub yus thiaj laib nqaij qaib noj. Sia tab sis mas ua li hais tseem koj noj tsis tau. Xyov tiag. Ces yog zoo li nim no mas tej zaum koj yeej noj tsis tau heev. Tab sis hnub no kuv noj tau lawm tab sis mas tseem muaj qhov xeev siab ntuav no xwb ho yus yeej noj tau tau, yus tsis muaj qhov rhuav tsw tsw ntxhiab na. Tsis tshua hnov tsw ntxhiab. Kuv yug nyuam ib zaug ces nws tsis noj qaib, noj qe. Mas yus xav tias ntshe yog nws paj yam xwb tab sis nws yeej noj tsis tau. Yog kawg tus noj tsis tau ces yeej noj tsis tau li. Tus txiv tua los yeej tsis noj li. Rhiav rhiav neeg no yog tias tej thaum es tua mas kom muab lawm tawv du lug es zoo ib yam tus qav es kaw. Mas noj me ntsis xwb noj tsis tau noj qe xwb lawm. Nyuam nyob rau ib lub hlis noj ntawd ces yam yog kawg sab hos. Me ua nqaij peb noj nyob twg na? Me ua nqaij peb noj su. Tam sim no ib lus li cas a tom no nqaij. Xyov tiag tsis tau, tag kis no tsis tau noog tias lawv mus yuav li cas na. 80 90 yog tom peb, tom peb sau nqaij 90 phav. Los yuav tsis tau noj li yog ntawd na. Nej puas tseb dua zaub na ntawd? Tseb zaub los? Hais tseb rau qhov twg? Tseb rau cov niag peb mus mus es tag ntawd, nej puas tseb dua tshiab? Tsis tseb os, tsis tseb tab sis kuv mus ua ib qho ntawd, qhov niam tij koob neb mus dej dej ntawd yav qab nram kawg nkaus ntawd. Koj ntawd ces ywg dej? Tsis ywg, ywg kiag tib lwm thaum kuv cog. Kuv cog. Kuv rho yub los cog. Es nws twb ciaj. Yog muaj ywg dej ces yuav thoob los ywg. Tsis ywg li as, ywg kiag tib lwm, nws qhov av ntawd noob ces niam tias kom ywg tib lwm no ces kuv ywg kiag tib lwm thaum cog ntawd ces nws yeej ciaj, nws yeej loj zus loj zus. Tej hnub koj xav tias mus txog ntshe ntsws tag, mus txog los nws yeej nyob nws li ntawd. Kuv thiaj tias kuv xav nyob teb chaws no. Teb chaws no mas koj tseb zaub nram tej ho tau noj. Koj tshaj plab los koj nrhiav ntses noj yooj yim ne. Ces twb los rau dej yuav ua fawm rau peb noj na. Tag qhov koj, tag. Ces qhov no hu cas nyob tom teb ces tsis muaj ces qhov no peb hu qhov no tab sis qhov ntawd daub di lawm. Tas puas tab tsis tau xav li cas xwb, puas tab ces tus tsev twb pais tab sis mas tsis nco qab yuav los ces lam au no. Los rau nqaij rau. Peb rov qab tuaj noj coob li no ces qab qab heev li lawm, txawm ua li no noj los yeej qab cov me phooj ywg. Txij thaum wb ncaim nej mus ces wb noj mov los tsis qab li a. Rau qhov tias yus noj coob coob leej no mas thiaj qab os, ces ua cov kua fawm thiab. Rau cov nqaij rau ces koj ib nyuag pliag mam rau mas yom. Rau ib qho ntxiv, tsis txaus peb noj heev. Peb coob coob leej ces tsis txaus peb noj heev. Peb noj mov ces nyiam yuav noj. Hais no ces kuv twb ua rau noj tas. Kuv ua tab sis mas noj kiag lawm kawg mas los noj ntxuag mov, ntxuag mov kiag. Ces ho los tov tas na. Kua txob no pem pem yeej tseem muaj muaj thiab, ces sib de pem muag ne. Yom, qab heev lawm, hnub no peb rov qab tuaj noj ke mas qab heev cov yawg, rau qhov tias tseg ntev tsis tau noj ke. Hauv no ntag pom kua txob na. Rau kab pib ne. Koj puas haus na? Koj xav kua txob no puas txaus lawm? Kua txob. Txaus los no yog yuav ntau zuj mas. Qab tsis tshua thawm no xwb os. Tsis laib pem dej puag pem. Tuav kua txob no ces yuav npaj tuav peb cov kua txob qaib ces kua fwm laib ces. Txaij rau wb os. Tso tsis lub suav rau. De cov kom nws mos zog, thiab de cov laus. Tam no yuav rau dab tsi dab tsi sib sawv thiaj qab ne yom. No ces tsis muaj ces koj lam tuav no xwb tias, cov nram hav mas yeej muaj ntau yam xwb. Ua ntsuab los? Loj kawg yom. Loj. Ces los nplaum tas li, cov ko taw qaib. Koj laib mas tus kav koj. Puas tas kuv tsis qab muab tsau dej. Wb hau ntev zog. Ua no yom. Loj zog ces muab hlais li no. Hlais kom nyuag me zog thiaj li qab thawm thiaj qab. Tuav kiag hauv no thiaj qab thawm, yog muab do ces tsis tshua thawm. Koob, xij thaum wb pais ces aib noj mov tsis qab li as. Es wb leeg ne, thaum nrog nej noj tom no ces noj qab qab no. Wb leeg ces koj rau mov rau ntawd ces nqi ob peb kaug yuav sawv los na. Tias ua cas peb nyob tom leej mas coob ntawd qab luaj ne. Ntawm koob pem puas muaj txiv iab os? Txiv iab tag as? Niag txiv dib iab na. Tshuav los, tshuav tsis tshuav cov ntxaib. Noog na, koj nquag koj dob. Koj tus nquag nquag dob dob huv huv na koj na. Ces los tuav ko taw qaib no tas mam tau cov fawm, cov fawm kuv muab tso dej ntev zog su su. Nws qhuav yom? Nws tsis qhuav. Kuv hnub ib zaum tas los no kuv muab tshem tawm es nws qhuav kuv tsis tshem, ces npaj no ces nws ho su su. Qab tshaj plaws. Cov ko mas zoo nkaus cov nraum, cov xuav li, tsis rau lwm los. Mas yuav cas thiaj laib kua txob ntxiv ne? Ntsim li lauj. Laib rau sab tub neeg dej li. Wb rov qab mus kho ob hnub no ntxiv wb thauj ib fij taws los ces nej ua tas nrho ces hais ces wb tuaj ces peb pais. Ha? Ces wb lub ne. Puas tau qaub thiab xoob qhov di os? Peb tseem dob ntawd yuav tsum khi no. Khi tsawv mas thiaj li os. Rau qhov peb tseem dob hawm. Npau los? Npau ces tau siav ces rau hwj txob rau no rau ces rau qhov tais hnub. Muaj kua kawg mas no na. Hnub no mas muaj tshaj plaws. Rau qhov pas lwm ntxiv thiab. Twb daw ntsev. Tseem yuav dob cov fawm koj niam. Yog lam tuav laib muab cov xeeb fawm yuav muab tuav hliv kiag do yom. Hliv do. Qab xwb xwb npaj no na. Xiam qhov tsis tshua ntsim kua txob yom. No tham ma da no. Nws yuav noj mis. Nws phaub ua mis no nws noj niam. Nws yuav noj mis os. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag li, rau mov peb noj xwb. Los peb noj. Noj mis tsis tau cau los. Tus noj mis tsis ciaj tshaij yom. Noj si xwb los? Tsis tau noj theb, noj si tsis tau noj theb. Los niam tais Hnub. Li ko niam, li ko ntej. Noj kiag peb khaws saum no rau mam los mas mam ua mas. Rau koj rau ntau luaj. Muaj, saib nej cov lw ne. Cawm tshuav, cawm tshuav. Tshuav ntau. Coob coob mas qab tshaj plaws. Ntsim yawg, ntsim niag me nyuam mos ko yog. Ntsim kuv. Ab mos, ntsia lawv cov qhov ncauj nij dawj nij dawj mas nws lub siab liab khiav. Cia nws twb tsis kam os. Zoo nkauj nqus fawm ntsim qhov muag. Ces tuav lawv tais no ces peb noj tais no ntej tso mam los hlab fawm noj thiab. Ces noj noog ua cov noog nyom noog nkawd pais tua los rau peb noj thiab no ces peb noj cov ntawd ua ntej. Ces ho los kib cov me nyuam noog, cov no ces koj nkawd pais tua los na. Txog ntua ua kiag noj no thiaj qab yom. Ua qhov no, tau mus qhov. Qab tshaj. Tso mas npau, tso daj khuv. Tam no ces los noj su na, ua nqaij noog thiab ua fawm thiab. Kwv tij rov qab sib ntsib mas zoo siab kawg li na. Cov tom nkawd Koob thiab, Koob nkawd ho mus los lauj. Ces kuj laib cov nas no los cov noog no los ua noog thiab mas qab. Noj mas, nej noj nej ua ntej os. Ces me cua no pov kaj no ces me nyuam ces pauv tshaj li. Tsis muaj phaj ces lam noj. Los. Nyias tsuab nyias ntsug nyias noj yom. Tsis muaj phaj li. Ua deb koj los. Ua deb. Koj muaj lub tais koj rau mas tsam koj laj laj ncav ne. Los. Tais txhua koj ces koj au kawg. Noj pom qab ntsev tsis tau xyuas li. Me muab tso fev, aib pov pum mas aib pov cem cem kuv tas ub yog kuv nrog nkawd mus ntshe kuv. Los, noj suav, noj fawm thiab noj nqaij noog thiab na. No ces zoo siab tshaj plaws niam tij thiab aib pov nkawd tuaj, kuj tuaj thiab nkawd tuaj thauj nplej thiab ces peb noj cov kwv tij noj suav ua ke. Peb koob ho mus tua lawm ib co noog los thiab, thiab noj fawm thiab. Es ob tug mus tag nyaj hais tsis kov koj qhov quav los kov hab na. Los ntshe khaub ko muaj yom, lwm tug yeej tsis muaj yom. Koj tsis mus tos nkawd li ua. Nej mus mus ntev nws puas paub ua mov li. Ces tsis cas nws ua mov me no ib zaj thiab puas qab ne yog nws yog. Tsis ua laib kawg, ua laib kawg los. Paub ua kawg.